Dogmoka Teke Langjun Water Supply Scheme Chiklo Jontham Angbong Kapatang Jiasai Sai Kedeng. Ingdeng Kitham Haverfest Pangcheng Pandanglo. Nurak ang longari isi ate plongarlo ki ongdung haku aita kelong. Kardom pini prime time bertalong penili sami jlihan sepi non arjikta bertang tonpen. Tekelang junalong kado kove rong thongke prapor rada tumapan dor plopalang kelong ponje phanpura non lapsable central pool of resources thihekpen NLCPR atangkapen dikrut pi alang sunpen greater dogmuka tekelang junalong an mission alang kewan japan siding bomno Bangso Greater Dogmuka Tekelangjun Water Supply Scheme mate NLCPR pen lang alang pong kipi basaya phan kado kawe kuti krener kebra lak thong kebra hinia tangka panong ponlo Labangso Greater Dogmuka Tekelangjun Water Supply along an lang kepali ponjia phan dikrut pe alang sun along pensi lang kepang penadim kaselam Lasonsi nopak ghara long kikim kerang pon liter lak isira trokebra pho Tekelangjun along liter hinira sirkep kep Hanse arong along litar lak isira phokep lapen dong muka krong sopialong litar lak thomalang angkro along an palipon po pini dum carving long life team pen long adim se dolo da ke jasemet la recruit p pen recruit p la bangso alang sun pen la bangso greater dokmoka area do an apethe la bangso alang phc la bangso scheme pen alang litum la bangso pipe pen alang litum greater dokmoka area do an adontin la bangso lang jasemet ke lalo la bangso scheme ke deng ponar neng anikan dolo same non bang ke alang litum la bangso PSC scheme pen la bangso penangan asa alang litum ke deng pon pachun pon thek pon lo la sipini carving long life team pen ahok pedalam chini ji phansi niltum la eso pen non on the spot alang litum la bangso sai claim bom long sin niltum bang lo la sil non bang ke la bangso recruit pialang sun pen la dak an nopak ghatlong la bangso la dak sia tanki doji la dak ke 1,65,000 liter alang litum pang pen po la dak pen sia ko dokmoka greater denakat pen chenglok penang an adim alang litum la bangso adontin alang tum lang palipo la bangso jal jivan la bangso scheme along non puthot kedeng pona puthak hok peralam litum s open arjipona 1.5 বছৰ 2 বছৰ মান হৈছে আৰু মই অলপ ডাঙৰ তাৰপিছত ইয়াত মই মোৰ দিনতে মই এই পাইপলাইনৰ কামবিলাক আগৰ যিখিনি পৰি আছিলে সেই কামবিলাক মই ডেভেলপ কৰিব কাৰণে চাইছোঁ আৰু লেইংটো মই এতিয়া বনাই আছোঁ এতিয়া যোৱাবাৰ প্ৰায় 2 কিলোমিটাৰ পাইপলাইন হৈ গৈছে এতিয়াও আৰু আদাৰ 5-6 কিলোমিটাৰ পাইপলাইনৰ কাম চলি আছে এতিয়া আজি ইয়াক দেখিছে এইটো লাইনটো আমি কমপ্লিট কৰিছোঁ কমপ্লিট কৰি হেৰি দিছোঁ মাজে মাজে আৰু সিফালে বেক চাইডে কাম কৰিবলগীয়া আছে সেই কামবিলাক আমি যিমানটো পাৰো যিমান সোনকালে পাৰো কৰিব বিচাৰি আছো ইয়াৰ পৰা এইটো গৈ পেলাই নাপাক ঘাটত যেটো আমাৰ 1,65,000 লিটাৰছ কেপাসিটি এটা ওভাৰহেড ৰিজাৰ্ভাৰ আছে ইএসআৰ তাত আমি পানীটো দি পেলাই তাৰ পৰা আমি ডিস্ট্ৰিবিউশন লাইন কৰি ইন্টাৰ গোটে মানে নিয়াৰ अबाउट 35 গ্ৰেজত পানী দিব কাৰণে যিমান পাৰো সিমান এফৰ্ট লগাই আমি কাম Jongsi lang kepang penangkro do an tang thailo pulote Greater Dogmoka Tekelangjun Water Supply kado kabe rong trokebra pho arara tumke kijuna lang akisung pen jokpon po lapen rara tum setame bangso scheme kedeng pona jok mission alang junpon long poposi rara tumta ani jethipon renti denarong pen Bikram Teron lapen Dongmoka pen Samsing ingti Karbiang long live হয় নেকি আপোনালোকে কেইজন আছে ইয়াত টোটাল Rong thilu lapen rong plimplam ahawar kapaching thor ponje phan akemang pen kidamtang ar koini phaikhri isiar ni pen rong plimplam LP school pathok lamalong lama eng thor ponsi hawar fest rongaje pangchang ponlo Ni thoma pharman panong ponsi bangso rongaje hawar fest kechengsi arni hawar kang thura mai phu on teron ariteng pen lama eng thor ponsi sayang de pangchang ponlo lama you our
Lama kang thurahut alangli kaning je tengke Habar Festival hu rong ajei lake rong thilupen rong pem lama habar kapaching thur ponjia phansi kemang padopondo lasi bangsu rong ajei katalona long anutinta nang thito dun pen ali racham nang chipudun pusi ning thelo pusi ning jepon lani thom angbong karbia jutang along kedo ason ason kapathu kilun ke kan lapen hirjir ke hir he hui chepate padoponji থেকে খবর আতেরাং আবে মতে খবর ফেস্টিভ্যাল লা নন পেন ইন্ডিয়ান কি থমালো টিভি si non খবর তেরাং খবর কোন তেরাং ko amei pu tar on teron alang ni khande tifini litun dipon na খবর amei pu jetibat ini apuna itu kaduk kabe hin name kapat tubu kadin podan dan itu mahawalo taben isi kacamang hu hak te bangala heno la bangso hawara mungkin di purang supi penta kilometer in ko ebe taben towar piadung national highway adung sita la national highway war pura rong sita la bangso rong ni to mahawar rong rong pamang kachale bangso rong aje katalon istek krungching saya jai mekta padokonji bangso krungching saya long jasimet athepi ki enpot lake nonapor toklangle thek thete mek no kawe rikeng kateko kason ben akai lapen HSSC lapen HS underapi kachari nang jia tawara muthaksi athepi enponlo lapen resource person atengpen assistant professor Dipu Government College Megi Ingti Katharpi pen Dr. Lipson Rongpia tumpensi thanpare ponji Dilai pen Mijoy Rongpi Karbiang Long Live Ningkreng ning thia porhut methang asumara tomapan school ing pu peaprang kiju aning kaparong ponsi along kiju ponlin lasonsi penang atum dodo bangso jok non malom kang thilangso alangson kiju kelangatum ki ong adimaklong chitang te data sonsi thek ponong aho kang thilangso alangson lake Karbiang Long adang chotle anong ka che thang chot lapukali det bi nihang nirep adang pia longta nongnam ka che thang klong alangson lo bangso kangthilangso alangsun lapuan anong kache thangklong ajok Mongoldoi Guwahati Sivsagar Barpeta Jorhat pendanglok kaprek adimalong penta kijoi kelanga phan kewangatup do কেনেকুৱা লাগিছে আৰু আগত আহিছিল নেকি আপোনালোকে প্ৰথমভাৱে আহিছে ঠিক আছে ধন্যবাদ ইয়াত প্ৰথমভাৱে আহিছে নেকি কাংথিলাংছো প্ৰথম আহি কেনেকুৱা লাগিছে ভাল লাগিছে সকলোকে হেপী নিউ ইয়াৰ জনাই অ'কে থেংক ইউ Lapusona por ahun Karbiang Long Autonomous Council EM Barim Mida Singh Rongpi lapen Mahamaya Constituency Mondol Committee atum setami kahumri padodam Kardong Karbiang Long Live kelang arat tuntuan pini nil tu Karbiang Long Live penladat kangtilang so eco friendly tourism along sidolo lake Karbiang Long chok kali notice ang tugas kasi tangna alang sulo labang so picnic tuju gelang adim long pini Karbiang Long Autonomous Council Barim EM Mida Singh Rongpi mate ilitung Karbi Cultural Society along General Secretary alang ilitung party pen alang ilitung ada kini kangkilang so kisi kelang adim long si anesan chora pruji asi alang ilitung kewang lo la si alang lipen stem ilitung opera alang ilitung Karbi ban Karbi long lipen Denarong pen Bikram Teron Karbiang Long Live
Dilai Police Station angkang Dilai long Arnivang ason thak si towar pik kakuruk dunahut AS02 CC 2104 ihuma basalong araki ahor mumate honte meme heroin kenep dunlong. Arnivang ason thak pedabada por phai sirke prachiti ma porahut Dilai Police Station SI Raju Bahadur Chetri pen ASI Jitan Gogoi kapin khara tengpen Dilai towar krong thom kachetoga towar pialong kirika kuruk donahut AS02 CC 2104 abasalong sabona hompen kithapon thomke praisia hormu mate tin meme heroin longdunlong. Bangso kenap dunlong ahud araki ahor ke bana bangphu Dimapur mile pho amekar Sumet Ali Asopo Asor Alia Phanta nep ingnang poncheklo kenep long check a heroin bang ahok kali kalang kapatini jia phan Bokajan SDPO John Das APS Aridengsi Paleponlo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Lai Ingding ingkora sirke bapong Karbi lamermai ningkan istegamai pi mesen pen kapachun pon thekjia phan asan chom tinatuma phan phaponsi sanchom amai padupon. Bornirja Arnam Langpi Karbi Cultural Society aklamalong non kevangji arkoi niphai ingkoi pen ingkora ke thom arnian kapaduponji ningkan ese Karbi lamermai amai pia phan kisik kedang padupon bomlo. Bangso amai pi ing samjin pen kapachun pon thekjia phan pura kedam tang arkoi niphai kre isi arni tirikam amaya hin pen asan chom tin atuma phan phaponsi sanchom amai padupon. Labangso amaya long tirika mamai amai phu surjo rongphar chariponsi kongchunbang Chandrasingnar ahin pensi mai ke phalam the jai maya long jasimet asanchom tin pen kopi kosonsi sai kacheklem pon bomma lapen kopwanang dengsi sai kichon tangloma pu he huya puthak chepaklang rengti lasonsi asanchom tin along setame bidi sore keklem kedam anso se kimi muchajia phanta RD dojot pen chingwa chingsai pon tirika mamai dunmai phu jivan be Rajendra Rongpi Rapchun bang Vida Singh Tiso lapen penangan tirika mamaya long kacherap donatum chetongdon ni pialam ni chinghon chenam nili pachithanga sanchom mepu ahin pen nang tum karbiarat aso kadok avet mo ana phan nili ke chuning ri pon lapen ke chu pha pon je phan sin nili dadak nang tum angno lapen nang tum karbiang long channel do ana phan ta me chuning ri pon lo na siladak peneng surihini ra inkora isi aningkan karbila met amai ladak lang nirja klamalong si pidupon ko punil tumlong chisik pon bomlong sila bangso ka chisik pon bomalong niltum alira cham ki pi pon along nang tum kadokawe sutame kadokawe east west akarbia tum arada so do am sutame labangso akarbia lamet amay along nang chitong dun pet je phansi niltum kadokawe tum tame chuning ri pon lo nang tum nang chitong dun lo pulutang te niltum ansu se alira cham chi pi long po lapen ipialam neng chihon chenam pu athipi ke endam pen itum akam setame chun pon po asinang tum kadok avis setame nang chitong dun pet po lapen nang chingrum dun pet po pusi nilihin pen setame ni tum ning thelo lapen non ni tum kachisi kachidang long an setame ni tum ki claim ki dam long an setame non joy krok joy wan pen sini tum claim dam ponong lo asi mohosor ni nang lerok setame nang tum kadok avis setame east west pen akar bido an setame yang tum wang pen ni tum long alira cham nang chipidun po lapen RD nang chipidun po pusi nilihin pen setame nang tum kado ka ve tum phat ning the dam lo lang chi thing pen subhas terang Karbiang Long Lai Karbiang long arlo nongnam kachithangklong norak anglong along Siltharampur along JCB pen isi teplong ki hut panahut manghume me longle arlo along ke ongdong longle pen customer hako ita ke longpon Mahamaya constituency angkang arlo Siltharampur habara longki phusar phisara kaya hut penta adungarai lapen rongberong thagalongta ita ki thiba kor kidu lapua dimpuki arjuponong lipin adimlang
bonta kamang humi me alama bangke nura club claim bang phuatu longle ki phurjia phanpura sildharampur ahabar terang arong adu isia te plong along jcb pen longle pahur ponlo bangso longle ki hut ponahut longle ar loamat longle pen kasemar tang ki ongdum ita longponlo la pen long le phur ponlo sami manghumi me alam bangke lalo matha dame me alam bang lalo la bangso ki phura hut hakko a ita mane la hem ke kim la bangso ita abhata longlok la bangso ita ko ana comment to ningkan pentong la so ita ke dolone dagara ratum manghu promotion sido athima pusar pisar ratum penta la so area ke ita bhata do puta chini dun de la pen arjuta arjulong le la pen la puna ra ke ita ke bonai thek ami sinta ave ame factory ta ave lang haku penta chethan job prolang la pen arjuta arjulong le pelang pen aita nil tum lang dam erlo pulote aita ta ing ar player la pen dinga ding level la ke haku ita tong duma mati ina ne tong bentok ke bang itong ladak nang thokhup ma asi sita ajat peno lak bang ke itum dak itum ke lalang namlo bodel alang itum ke latum si first civilization lo bon bosini tu mathalo ladak pen sini tum kar bitum bang lo tu agef bang ke ba punchas bosor ba kane agef do kok phai pu sita how to see first civilization ni ba kela ni do ba civilization ni ba dena rong pen Vikram Teron Karbi Anglong live Jakte pini pram tam berta ke lapon sakang toniglo domi thangme kardong